ꯄꯜꯂꯧ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯥꯡꯖ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯣ ꯇꯥꯡꯖ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯅꯤ ꯇꯥꯡꯖ ꯈꯣꯝꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯩ ꯁꯧꯒꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ 이마기 타와 이사부 우부 방드는 시련이 큰보다 와르르바 이마기 모이세 마시디 이사부 우부 방사를 이마 시르바수 야리 이마 시르바수 야리 보고 누비오이나 뽕두바기 과이르게 뺀자부미고 파이바도 가시야시나 오이르 누시바 이사기 찐발다기 이마 하이나 까우보도 ताब फंगने इमा से पोकपगी मा याजरे इमा सीरा बसुयारे इमा सीरा बसुयारे वहाय सी हाइदुना थारिक पेना कपथोरे पोइरेसु ममागी मतौदुदा कप्पी इमा असु कुइबा मतबसे इमा न जाबो नाकोन पिदब कसीना साना इमागी मिपांगदा लेपलरबा मिकुपसिदसु इमाना इबा थादोक्लगे खलब्रे इमा नुंसीना इसाबु इथादा कोनसिनदुना थमजबा ngамखिदे ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯟꯒꯦ इमा कौन के पोइरेसु संसिंदुना ममागी मथादा नाउथी साजबगुम तौरी थारिक मसागी कोक्ता नुशीना नानथाबिदुना इमागी बुको पिसक पिकलिंगैदगी इमाने इसाबु थादो इयाइथुना इसाने इमाबु सोइदना वारौरमगनी इमा खंग इमा नचाने इमागी नाक्तगी फना लापना लैरुरबसो पोक्सबी इमा नंगे इमरिक अदुदी नसागी सिंगली उतोम खुदिंग दसु चेली इमा अइने बाबु वरोग बलेती हौसिती नचा लाक्लबसिदी इमा नाम यादी इमागी दमा नचाई लेबसिदी मसागी वाहिसिदा ममासु मपासु लोइना पी तारे मतौ सिंगदबु उरगा बिसनसु मपी सिंथना अपेनबगी मोन मिनोक तमलई
ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯈꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯀꯪꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯕꯤꯁꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯀꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯟꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯕꯤꯁꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯀꯥ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯕꯥꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯣꯟꯖꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨ ꯇꯅꯥꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕ, ꯆꯍꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯅꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨꯅ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯇꯝꯆꯥ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯒꯤ? ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗꯅ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯅꯨꯀꯣ ꯇꯝꯆꯥ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯄꯛꯇꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯈꯤꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯊꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜꯁꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒ ꯗꯣꯡꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯈꯪꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ? ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯔꯞ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯕ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯐꯨꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯇꯤ ꯌꯥꯝꯕꯣꯡ, ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯄꯥꯈꯪꯉꯩꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ? ꯑꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ? ꯏꯔꯥ, ꯐꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯊꯤꯔꯨꯗꯕꯅꯤ, ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯕꯣ? ꯋꯥꯔꯤꯕꯣꯕ? ꯑꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯇ ꯁꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦ, ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯏꯅꯤ, ꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ? ꯍꯩ, ꯆꯟꯊꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯀꯩꯕꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ, ꯃꯇꯨ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯍꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯖꯗꯦ, ꯆꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯆꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ, ꯊꯤꯗꯥ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯪꯅ? ꯏꯃꯥ, ꯆꯪꯕꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯏꯃꯥꯅꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯤ? ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ, ꯑꯁ, ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯆꯥ ꯀꯞꯇꯨ ꯐꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯤꯗ ꯍꯪꯖꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯆꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯅꯕꯨꯡꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ꯫ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯗꯅ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯥꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯡꯉꯤ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ꯫
Tasengna Taibangpalsi ihang hangbagumli masal oiribi magi maphamdadi larik page haina khanbani adubu ma pahabadi yade. Panthoina adumna manglingai dudani manama leinambina kagi thongjilra leplaga haima isan masa school isilu laudana kaidawragi nangbo. Panthoi manamadi yinglei kaidawragi salbo. Panthoi itap tapna nama aikhoi tamuchado mado karam kanda lakani. Lainam nokfe tawduna kayambu kuina leiruni haigene yam thunane marai laksasani da aikhoi chak loiraboi nama loiri nang school nangnaba sararo haigena kawba laklibani ai charoi dai nama karigino mi isan macha nangbo nama ai saningdi yaroise ngarang school halakpagi charasu wande namidang su sade sum sadrabadi amuk narakpa tari. Panthoi handak mukti mapi sintarake tawrei adubu tahalakte. Thamsa yautradi ai sak saningdi yenaba nahansu chak chaminaba phangaude. Ai school halaknaga chamina singairamge hairaga mani dum chatkre. Haima nang sidiba thiengkhrani ni se lauko thamochado yam thuna lakani hairaga lauko hairamduna leinam changki. Panthoidi kaisu haida tumile fauri. Poirei makuta hidak khra paiduna mamagi manakta changlei. Ima hidak chathoknaba tawrase. Thariksu marai mara tawduna phat haugalai. Yam kaleda ima naba yam thuna pharani. Kalai isa lakpatagi ima si kalai. Sidaidi sum kaladongni kuina naba yaponteda. Imagi bungo. Poirei mamabu yengduna kari haigi ma nacha leisidi. Thari kapli tawrei. Ibungwa nang imabu amuk thadoktuna chaikhraganoko isagi saktam udabada ima amuk hingma ngamkani ningtre. Ma nacha ai imagi nakta leiribasidi mapung kaidasu chatlaroi imabu thadoktuna. Tarik masaba amuktang unazagi machina phawba hairoi hairambaduna nasidi oizaba thibi magi saklo lawrakle. Masana mangondagi amuk lapkigatra haibagi ibaibasu phawrakle. Isa yaudana chahi kaya ase imana kayada wana hinglakpa isabu nungsibagi mairina ngasi phawba chamtun leiribadi ni ima ase. Mamagi matawduda poirei nungaitana ima pumnamakto hokre. Sidagidi wakhal nungaitaba khanba yadre. Si hakchang thuna kanaba hidak chathokse. Tharik masana pizaribi hidaktu sari. Asum tawna numittu masu adumak loisinkre. Mathangi numitni poireina tumba haugalakpada nupi leisabi ama ibung manggol adubu sitpa singma tawrami. Poirei ingangai nupi leitaba yumsida kadaidagi leiramliba nupino. Nupido tawramliba mathaudu chap leptuna. Numit nini humni exam leina laktabasida kanano sinamo. Oi nangbu kanano? Poirei wakhalda khali kari nupinuni toknasu kengkreda thutsanamjakhidrada. Tadro nangbune haise nangbu kanano haiba? Oh ai poirei. Nupidu noktuna. Oh mama Thariki masanupa poirei haibado nangoire. Sorry khangdabaine saunuko. Hoi adu nang kanano? Leina kawe sida leiba driver khangbra? Bisan buro haise. Leina mangak nomduna. Adugi masanupini ai. Moigi mi leitabasida sum thabeng khang mateng pangba. Pi suba chak thongba aina loin tawdoini. Kainom changningakpada aingonda hana hairamgadaba. Hek hairamdraba adum sirena. Asi hairamduna mathaudu amuk tawki poiredi ingangai. Karino ne mabungno khongul tariba. Masal simana ngauri oi phairi oi. Lungaiteda ngangoina maso. Ekhoi kapset pidi khara kapkalaso. Mahadongnadi ngaudeda ngaude. Asi hairamduna poireidu washroom changki. Masado fresh oithokluruba matung kitchen lariba domda amuk changlei. Handak muksu kisanda leinadu leirami. Poirei thongjildudagi amuk handuna satke tawi matawdubu uraduna leinana. Oi kainum chake toidubo kei pamgi nang charo coffee ro? Ising. Leina ising glass phajaba masat pisilei. Se Poirei isingdu logdun thai.
Ising thake haibase kibro aingonda. Poirei glass tu Laina da fat piramduna adugi nate. Asika ga hairamduna Poirei thokre. Laina su adumak lehauri. Nupi dudi nokfet ka tawduna. Khangni sinupasi. Poirei na kisandagi thorakpada yumyai ka duda mapaga thengnai. Ibungo, babu. Asi haiduna Poirei su sofa da git phamtai. Qualification di kadai phau yorba isadi. Master loisari babu. Thabak ama tawna batawsi. Poirei khumde tumin mamai lukthaduna phamli. Tangza khomba amuksu makha tari. Isaga sana gadaba thabak ama ipana soidan singanida. Hoi babu. Som karom dana Laina du Poirei na tumlambagi phamung phanungdu loisinba karei. Yamnan mamiga mali phamung gasa loisilamini. Laina na murum solingai duda table da lairiba Poirei gi phone du ring khinglaklami. Laina sangsinduna yengi sis kapchepi kaina. Asi haiduna lakliba call dubu receive tawi. Tamcha haugalabra. Kaidi tamachano ai tamcha nati. Singya ingangakna. Phone paisibu kanano. Yaragadi mapudamta pahenbiyu ba. Mapu pahenbi yakiroi arubu wari sauri. Pairei sina kana nang khangaroi. Hainari duda Poirei sanglai Laina phone du Poirei da phatpiram laga hau thadan sin thokre. Poirei ingangakna phone gi screen du yenghauri. Singel na line da leiramba duda nokmi tawduna. Macha thoi. Singel isaw sawba khonjel da khumlei. Kanagi macha thoi. Hauji nupi du kanana. Is sorry Raisa. Sorry ni. Yam tuna hairo nupi du. Singel na sorry ni kanya tawbududa Poirei di lakna ningladuna. Bakte ko, bakte. Tamcha. O karino. Ay sum sarok tu ni yung ko. Sarok ka nukisay. O, sum karyam narga laysi kay ginoba. Dupido ka na. Kang di yay di.